Nigerian Super Eagles striker Victor Osimhen has come out to blast Nigerian Super Eagles coach Finidi George for accusing him of not wanting to play for the Nigerian Super Eagles during the World Cup qualifiers, which we lost and also drew against South Africa and Benin. Victor Osimhen went live at his official Instagram page today, and he accused Finidi George for making a lot of bad references on his name and putting dent on his name. Finidi George, during an interview, said that Victor Osimhen, he cannot beg Victor Osimhen to play for Nigeria, that Victor Osimhen faked his injury and refused to play. Victor Osimhen has come out with evidences accusing him for trying to put him under the carpet and also put him up for blast. Victor Osimhen has come out to say that when he is fit, when he's playing for his country or also his club side, he comes out and he gives his 100%. That he's really disappointed that the coach is trying to put him on the spot and also want to make him faulty for Nigeria losing and also Nigeria on the verge for losing out on the World Cup qualification. And also, Finidi George has also resigned after the whole issue came up. Victor Osimhen had a lot to say during the interview. Personally, I feel like Finidi George coming out to accuse Osimhen for not wanting to play for the Nigerian Super Eagles is really a wrong thing to do. Your player is injured. Instead of you to protect your player, you are pushing him on the spot and putting him up for drag. Victor Osimhen has come out to defend himself, and during the live session, he talked about a lot of things. Okay, guys, I'll be sharing with you all Victor Osimhen had to say during the live session. Drop a comment below what you think about it, like and share, and don't forget to subscribe to the channel. Get time for nonsense talk. Do you understand? I get injury. Our last match we play for my ankle. And I call, and immediately I go Germany. I go see my pikin. You understand? So I go do MRI, in which I get the video, I get the picture of everything. Because I know say things like this go happen. I am not dumb. You no understand? I know say things like this go sup. I know for sure. You get. Immediately I do the MRI. The next day, the doctor call me. I go in office, and then he dey talk to me. So I call Finidi. Immediately, I call Finidi. You understand? I call Finidi immediately. He was on the phone. I told one of my guy, make him do video as the doctor and me dey speak to Finidi. I get the video in which I go post am for my story now when I finish this live. Do you understand? I no dey address nothing. I let anyone believe wetin dem wan believe about me. I no dey address anything. You understand? I no dey address anything. Everybody know say if I play, whether na club side, whether na for Nigeria, I dey play my heart out. I no care wetin anybody go talk. I do wetin I wan do. I just let everything go. You understand? But I no go allow that disrespect for anybody, because I dey respect person before I disrespect the person. I no go allow that nonsense. I no go allow that rubbish come put stain on my name. I no dey allow that nonsense. I think I don keep quiet enough. A lot of you all dey bring stupid agenda. Osimhen this, Osimhen that. Una no wan let my name rest for una mouth. Una dey talk nonsense. I no care if that thing wey Finidi talk na false or na whatever. I go post that video for my story, and I go post the picture also. And the screenshot, when I screenshot, when I dey follow Finidi dey talk, because all of una dey believe say person fit just keep quiet because say person dey play ball. Ogun kill anybody. Any kure, aje, wallahi tallahi. Any of una wey dey believe all those nonsense, any kure, wallahi. Talalẹ bá ní kó da fún alára òun yẹn. Any kure, wallahi tallahi. Any kure sẹ. You don't understand? Anybody like me that dey talk, me that dey talk nonsense. I don lose respect wey I get for that man. I don lose am now. I swear to God, I don lose am now because why? I call am. I tell am this thing. Even when wetin I tell am, I tell say make him allow me. Make I come camp. Make I come dey with the boys. Na wetin I tell am be that. All these things, I get am for video. I get everything for video. All these things, I get am for video. I tell am say make he allow me come camp. Make I come follow the boys dem talk. Make I come follow them dey. You get? I spoke to some of my teammates also. You understand? I tell am wetin he tell me. Oh no, you have to be with the family. Oh this, oh that. I say no problem. Wetin I go do? I go live my life dey go. I dey flex my life dey go. You understand? But team don lose now. Eh? Una no find person wey una go put blame on top. Na Osimhen una wan dey put blame on top. Una no go die better. I swear to God who made me. Wallahi tallahi. Una no find person wey dey at fault. Na me wey dey nurse my injury. Eh? Wey I dey nurse my injury? Na me una come think say, eh? Una come think say una wan put my name because of say Super Eagles get two bad games. Na me una wan come put my name, come dey talk say you can't beg this. Who dey beg who? I know how many injuries I don use play. 20 wey we play 4-4 against Sierra Leone, who be the motherfucker wey come see me when my nerves dey damaged? Who be the motherfucker wey come see me? Because person dey keep quiet no mean say person na mumu. E no get anybody wey I dey fear for this life. I only give people their respect. I no fear any fucking body. I swear to God who made me, e no get anybody wey I dey fear. Anybody wey I dey fear for this life, I no care. Na the reason why I no get godfather be that. I'm not in that state where I go dey beg say, "Abeg, let me beg this man, make I for play." I no dey do that nonsense. I no dey do that rubbish. I no dey do that nonsense. I go post all the evidence because I know say this day will come. I know say e go come. I know say e go come. I know say e go come. Na why I leave all those things. I do those videos, take those screenshots, wey I go post now. Na why? Na why? Because I no go keep quiet again. E no get any single soul for this life wey I dey fear. Na only respect I dey give people. And if I give you respect and you disrespect me, yeah, I go lose am too. Na so I dey. So if this wetin I dey do no go make me come back Super Eagles, so be it. Super Eagles, no be my father get am. No be Baba Andrew get am. You understand? No be my papa na him get Super Eagles. Na there I dey. I come there, meet Ighalo dey do great things for there. Ighalo meet the Martins dey do great things for there. Ighalo leave am. I take am. Super Eagles no be my papa house. Everybody go come, go do their bit, and they go go their way. But I no go allow one person. I no go allow one person. They tell me say you no dey beg now. You know you can't beg Osimhen to come and play this. You can't beg wetin. Wetin be say you can't beg wetin? You can't beg wetin? Make I show you the message wey I dey send, wey I send give our doctor. Wey I dey ask am say if I dey 10 days, shey I fit dey okay to play the match, even if I go miss the first match? Shey I fit dey okay? Una come here, you come come. They come call you for press conference. You come dey tell me how many message when they appoint you, when they put you for there. What did I say to you? I send you message personally to say congratulations, make we achieve great things together. I message you. Abi I no message you? I message am. You come dey tell me say you can't beg Osimhen. Man, if you have to put blame, put blame in yourself and the people wey dey for camp. No be me. No involve me. No involve me at all. No involve me. No involve me at all. I no need, all the time wey dem dey play, I dey call my teammates. I wish una all the very best. I no need to come social media, come dey talk. Una dey see me, I dey, make I no flex, make I no enjoy. Nobody, no soul for this life. Eh, I repeat again, no soul for this life, eh, go tell me, eh, how to live my life. Nobody. Nobody. I be grown ass man, and nobody go tell me the way I go take live my life. May God punish all of una wey una dey talk rubbish. Una no go see better for life. Eh, ni kure. Wallahi talai. You dey tell me this thing. I go post all the everything. Tell am make you no dey call me again. Tell am make you no call me. Tell am make you no call me again. I go post everything. Leave. Come on, come on. I dey live. I go post. Kí ló ṣe yín náà? Ṣé ń whine mi ni? Irú kátikàti wo nìyẹn? Ṣé orúkọ yín ló fi síbẹ̀ ni? Eh? Stop this rubbish, abeg. I go post everything. Eh? I go post everything. Shut up, Victor. Shut up, shut up, shut up, shut up. Mike, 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 no let me nod your face o. No let me nod your face. You dey hear wetin I tell you? No let me nod your face. No let me nod your face. You dey hear me so? No let me nod your face. No let me nod your face. Hey, hey, wait, wait, wait. Thanks, you, man. I beg offer. Wetin dey do you? Moose. Hey.